Bisas kelai jung Kamalpur Baptist Association ni je worker ni bagai angwan suko panda auchini bagai simina khana haya matongo sura bena rogo sungnugo honoring and appreciating noinai taklai bai semanbo omothano adi khlayo sema 22 tarik December 22 tarik Sunday chalono omothawo bro Christmas giving program nekhlaika approval sune appreciate khlaika khum rogroi khum nitura rogroi welcome khlaika risarog rokha gift rokha te chamung rokbo kahamna charikha ungkha hamase tebe siribo amda khlai wak bufam rok ma khim lekasi dol rok ang belake tong thogo umothano ang nei nei khang kai belane mature ang senso sawo mahai program umo sungsimi khlai atiya agibo hai khlai pheleyo chung worker rok no kbr rok hamjagai bisibrom brum no mungsa Christmas season no brok relayo abe LTS প্রথমবার omahai khlai mothani boskango omahai khlai pal khlai ringoinai akhle borom khlai mani borom no puila takalai bai borok duibar semani slai takalai tebo kahamungka ahai wansugo jehetu je jorano rekha response from KBA worker no je tinini program ni bisingo worker ok niungoi chung bahai respond renai atuita gabelai no tongthogo chung Songhorok belaino tini keti arbia rongzak photo rokse tarahura kurui uman bagani ketei bo ama dab kita juda angka nogo se mamuni laisio amati rok abat tai sunglai ka di hada boro din season ba ngamai kur dok sumoi photo hokai sa khamun atire wansu kota gani nogo obono puile ani photo khasi jak nai gaba khasi mate saka atire wansu ta যাই হোক অবশ্যই বরম খাই মানে আং খাজি নাই নগন টংনাই হমনি বা ওংকাই অবনো আং বেলেগেন হামবাই মথানি অকরা রকন লিডার রকন যতনো ওমাহাই যে স্পেশাল প্রোগ্রাম চিনি বাগৈ নরক খাইকা আং বাগে আং নরন বেলেগেন হামবাই অকরা রকন চুং একচুয়ালি চুংচং হর পাস্টর রক চুং সংসার omahai kono department kurui bole na je sungsani borok rok nungbo chung sau nokbo department a chakri khlai bo department a samung khlai education social education welfare tribal welfare amok somok ni chung salai kintu worker rok ni umahai chung worker rok ni kono department kurui ambaga sungsani borok suna recognize khlaiya chung chini kono department kurui sungsan borok hai chung expect bo khlaiya mahai honor omahai appreciate mane chung sungsan borok khani ta chung hima sakata omahai appreciate khlaiya chung song thani chung khatung chung kaham hamya bolai mungphano jesapano khorai mungphano chung actually mothani member rok chin motharoni bisingtino chung asau tini waje chini bagai amasuk program kotor amasuk program je kaisa naithok khlaika ang belaino kaitona ang hambaya faro omahai klai program sung manjak manka second time omahai tebo omahai klai je sini samung ni bagoi na rok suridi sung belai chukya sung belai rungya baibela samane hai mera tongkhaisi mera muruk nai tongbo mera muruk nai tongkhaisi mera rokbo tongphu ambai sung pastor rok sung songhorok sung worker rok sung simi khlai sung samung tangya sung mothabai mothani member rok nono sung thancha baksa kaisa dai kaisa sung samung khlai sung kaitani samung sung spiritually sung atui khlai sung abno chini main samung dai sung atui khlai sung kaitor bai sung ringjago o program ni bisingtui sung belaino encourage sung belaino tasa khaba sau sung belaino khaba sau sung bukhao phan mano sung buskang salo sung taibo kaitani samung no sung mane abanta hin tebo kaham gele khlainani tebo kaham gele khlaini tebo chung jodo no
bolai mung ba sung joto pori channel musung joto musung ja ma ka sung kaitang samung khlai tum te buskang salo sung pori jaknani ba sung te ka hangle samung khlai ni abo umai program bising tui jono motivate khlai ba jono khaba chari ba chini khawa abo phan mane ang ma tong ang paithang ta kaisa mo thani bagai kaisa example lomo kaisa udaharon ungkha je sung next sini mo tharoni bagai phono poito khlai bagai omai khlai sung mo tharona tuidulai phano hunmanai ba sung kaitang samung tangnai rano sung tebo omai khlai sung khaba chari nani buskang salo encourage khlai nani ati khlai kaisa example set nungma hai ma tong am bagai ang paithago sung ang baithang sini sung 13 jon tongo sini Komalpur worker rok sung songhor pastor ordain pro pastor sung miliwe sung 13 jon sung khorokjano deputation ro hoka tvc o apatora sung khorok sung 12 jon 12 bisingo sung jotono sokpaika je sung 12 jon ni umuinai ang baithang ojora mo thana belai belai kana hambai norok no yaparo omai klai norok sini bagai omai klai shuri phaimani bagai omai program phaimani bagai buskang salan norok sini bagai shuri sini ministry bagai sini nukungni bagai sini jairong bagai omai klai sung thansa baksa klai sung buskang go sung kaitang songta ba hangme tangmanani tai sung mo than bagai sung shuri wei tongo sung joton bagai shuri wei tongo omai klai phari sung thansa baksa klai kaitang samungno sung kothin samungno sung tebo thansa baksa klai sung palungman bising sung bono kalai klai khainani bagai sung pal klai shurlai chubalai dibinai ani kisa kok narumani worker ne uminai ani kokma mothakka bale kana hambai kaitor lobjak thong